السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم أبنائي وبناتي طلبة وطالبات الصف الرابع الابتدائي مع يونت 4 Where do you live وليسون 5 والدرس الخامس، واللي نتناول فيه بالشرح إن شاء الله قطعة بتتحدث عن living on a boat، العيش على مركب. وقبل ما نبدأ في شرحنا هنبدأ في التعرف على الفوكابولاري، الكلمات اللي هتقابلنا في درس النهاردة إن شاء الله. Let's start. Vocabulary. tourist boat. tourist boat. tourist boat وهو المركب السياحي، وهو مركب، هذا المركب السياحي يكون في النيل أو في البحر، ويقل مجموعة من السائحين وبتفرجوا على المناظر الطبيعية اللي بتكون على شاطئ النيل أو شاطئ البحر. وهنا here's a picture for a tourist boat، دي صورة للمركب السياحي. summer. summer أي بمعنى الصيف. for example it's very hot here in summer، إنها حارة جدا في الصيف. travel. travel أي بمعنى يسافر. for example I love traveling by plane، أنا أحب السفر بالطائرة. speak. speak أي بمعنى يتحدث. for example he speaks Chinese. Chinese. Chinese أي بمعنى اللغة الصينية أو صيني. fill into. fill into أي بمعنى سقط فيه. for example a boy fell into the river، ولد سقط في النهر. cold. cold أي بمعنى نادى على أو يسمى أو يدعى. save. save أي بمعنى ينقذ. for example thanks for doing that، you saved my life. worker. worker أي بمعنى عامل أو عاملة. check food. check food تفحص الطعام. fresh. fresh. fresh أي بمعنى طازج. find. find يجد. kind. kind أي بمعنى عطوف أو طيب. happy. happy أي بمعنى سعيد. something. something أي بمعنى شيء ما. every week. every week أي بمعنى كل أسبوع. وقبل ما نشرح القطعة بالتفصيل هنبدأ في الاستماع إلى القطعة. listening time. Here is the text. Read and listen. How did Sharif's dad help the small child؟ هنا أنا عندي القطعة بيقول كيف ساعد شريف ووالده الطفل الصغير، وأنا عندي قطعة بعنوان living on a boat، العيش على المركب. نبدأ أولا في سماع القطعة ثم نشرح القطعة بشكل تفصيلي. Living on a boat. My friend Sharif lives on a boat in the summer. His parents work on tourist boats, so he goes with them. They travel up and down the Nile. He likes the summer very much. He sees many interesting places and he meets people from all over the world. He speaks English and Chinese with the tourists. One day, the boat stopped and Sharif saw some children playing. Suddenly, a small child fell into the river. The child shouted, "Please, help me!" Sharif called his dad. Sharif's dad saw the child and jumped into the river. He swam and saved the child. The child smiled and said, "Thank you so much." Sharif was very happy, but he also decided to learn to swim. Let's read the text again and analyze every point. Living on a boat، العيش على المركب. هنا صديقنا my friend شريف
lives on a boat in the summer. صديقي شريف lives on a boat يعيش على مركب in the summer في الصيف. His parents work on tourist boats. His parents والديه يعملون على tourist boat مراكب سياحية أو قوارب سياحية. So he goes with them. لذلك هو يذهب معهم. They travel up and down the Nile. هم يسافرون ذهابا وإيابا في النيل. He likes the summer very much. هو يحب الصيف كثيرا جدا. He sees many interesting places. هو يرى أماكن كثيرة شيقة. And he meets people from all over the world. وهو يقابل أناس من كل أنحاء العالم. He speaks English and Chinese with the tourists. هو speaks يتحدث الإنجليزية وتشاينيز الصينية اللغة الصينية with the tourists مع السياح. One day ذات يوم the boat stopped and شريف saw some children playing. القارب أو المركب توقف وشريف رأى بعض الأطفال playing يلعبون. Suddenly وفجأة a small child fell into the river. طفل صغير سقط في النهر. The child shouted. الطفل صاح Please help me. صاح الطفل أرجو مساعدتي. شريف called his dad. شريف نادى والده. شريف's dad والد شريف saw the child and jumped into the river. رأى الطفل وقفز في النهر. He swam and saved the child. ووالد شريف هو سبح وأنقذ الطفل. The child smiled. الطفل ابتسم and said thank you so much. شكرا جزيلا. شريف was very happy. شريف كان سعيدا جدا. But he also decided to learn to swim. ولكنه قرر أيضا أن يتعلم السباحة. بعد ما أنهينا قراءة القطعة نبدأ في الإجابة على الأسئلة التي تخص القطعة. هنا أنا عندي read again and write T true or if false. اقرأ ثانية وضع T للجملة الصحيحة و F للجملة الخاطئة. شريف lives in a city in the summer. شريف يعيش في المدينة في الصيف. قبل أن أجيب على هذا السؤال أرجع إلى القطعة مرة أخرى. شريف lives on a boat in the summer. يبقى شريف بيعيش على قارب في الصيف وليس في المدينة. يبقى هنا الإجابة حتكون false. شريف can speak English and Chinese. شريف يستطيع تحدث الإنجليزية والصينية. يبقى هنا true. يبقى هنا أضع حرف T. The small child fell into the river. الطفل سقط في النهر. جملة أيضا true. يبقى هنا أضع T. شريف jumped into the river. شريف قفز في النهر. يبقى هنا مش شريف اللي قفز في النهر ولكن شريف's dad والد شريف. يبقى هنا الجملة false. Work with a partner, ask and answer. اعمل أنت وزميلك واسأل واجب. هنا السؤال بيقول why is it important to help others. لماذا من المهم أن نساعد الآخرين. هنا احنا هنعطي إجابة استرشادية ويمكن أنت أن تعطي إجابة أخرى مختلفة أيضا. For example هنا helping others is a good thing to do. مساعدة الآخرين هي شيء جيد. It makes us happier and healthier. إنها تجعلنا أكثر سعادة وأكثر صحة أيضا. It creates a connected community. وهي أيضا بتخلق مجتمع متماسك أو مترابط لأن الكل بيساعد الآخر. Number 2. Do you think it's important to know how to swim and why. هل تعتقد أنه من المهم أن تعرف كيف تسبح ولماذا. طبعا أكيد أني لازم أكون متعلم السباحة لأن ده شيء هام. yes it's important to know how to swim. نعم إنه من المهم أن أتعلم السباحة. I can save myself. لأني أستطيع أن أحافظ على نفسي وأنقذ نفسي لو أنا سقطت في الماء. if I fell in the water and it's good for my body. وأيضا هو شيء جيد لجسمي لأني السباحة أيضا تعتبر تمرين جيد للجسم. نكمل مع بعض في الصفحة اللي بعد كده ونشوف
Do you like the story? Explain your answer. هل تحب القصة؟ اشرح ذلك. مستخدما هذه الكلمات اللي هي fun, interesting, okay, boring, I don't understand. fun ممتع وشيق، حسنا ممل أو لا أفهم القصة. وإحنا هنا حنعطي إجابة أيضا استرشادية، وأيضا أنت يمكن يكون لك رأي ثاني أو رأي آخر، والرأي الآخر أيضا حيكون صحيح. إحنا حنعطي رأي مبدئي أو استرشادي. قول yes I like it. نعم أنا أحبها اللي هي القصة. It's interesting إنها شيقة. شخص آخر ممكن ما تعجبوش القصة ويقول it's boring إنها مملة. It teaches us a good manner. القصة دي بتعلمنا a good manner سلوك جيد، سلوك أخلاقي جيد of helping other في مساعدة الآخرين، ألا وهو والسلوك اللي احنا تعلمنا rescuing a child اللي هو إنقاذ الطفل. نكمل مع بعض أيضا pronunciation النطق match and write. هنبدأ أولا نوصل هذه الكلمات بالصور. أنا عندي كلمة cave. Here is a picture for cave. face. Here is face. fan. Here is fan. fish. fish. foot. foot. Here is foot. living room. Here is living room. van. van. Here is a picture for van. vegetables. vegetables. Here is vegetables. وبعد ما أنهينا توصيل الكلمات نبدأ بالاستماع للكلمات مع كتابة الكلمة تحت كل صورة. Unit 4, Lesson 5, page 87, Exercise 6. Listen and check. Then listen and repeat. 1, Fish. 2, Living room. 3, Foot. 4, Fan. 5, Cave. 6, Van. 7, Vegetables. 8. Face. Listen and check, then listen and repeat. هنا أنا عندي ملحوظة بيقول لي touch your neck with your finger, say fish, your neck doesn't move. إحنا هنا لو أنت قلت كلمة fish فهنا لو أنت حطيت إيدك على رقبتك فلن تتحرك، لكن لو أنت ذكرت أو قلت كلمة van what do you feel إيه الشعور اللي أنت هتشعر به، فهنا your neck moves. your neck تحس باهتزاز في رقبتك. هنا هنفرق بين letter F و letter V. هنا أنا عندي the letter F makes the F sound بيديني الصوت F واللي هو بيكون صوت هوائي بدون اهتزاز في الحنجرة. فبنقول foot, face, fan, fish. pronunciation steps. طريقة نطق هذا الحرف touch your neck بتلمس رقبتك with your finger بإصبعك. say fish وعندما تذكر كلمة fish your neck doesn't move فلن تتحرك رقبتك. عندي the letter V makes the V sound. الحرف V بدون صوت ال V. على سبيل المثال cave, van, living room, vegetables. pronunciation steps touch your neck with your finger, say van, your neck vibrates during its pronunciation. المس رقبتك بإصبعك فرقبتك سوف تهتز أثناء نطق هذه الكلمات، أثناء نطق حرف ال V. وهنا سنشاهد فيديوهات توضيحية لحرف ال F وحرف ال V لأمثلة وطريقة نطق حرف ال F وحرف ال V. The F sound. F. Fun. F. F sounds F as in fun. We play and have fun in the park. F in fan sounds F. It is cool under the fan. Look at this word, fork. The letter F in fork makes the F sound. How to make the sound? Place the tips of your upper teeth
on the inside of your lower lip and push air out of your mouth to make the f sound, as in fun. Try again. This time, put your hand on your throat. It did not move or vibrate. Let us look at some more words that begin with the letter F and make the f sound. Fox, f sound. Fish, f sound. Feet, the v sound. V. V sounds v, as in van. Look at this word, volcano. The letter V in volcano makes the v sound. How to make the sound? Put the tips of your top teeth on the outside of your lower lip. Push air out of your mouth to make the v sound, as in van. Let us look at some more words that begin with the letter V and make the v sound, as in valley. V sound. Glove. بعد ما شاهدنا الفيديوهات التوضيحية للفرق بين حرف ال F وال V، نشوف الصفحة اللي بعديها. Project، المشروع بتاع الوحدة. Work in a group، اشتغل انت ومجموعة مع زمايلك او ممكن بمفردك. Think and research، فكر ثم ابحث. Think about places in a town، هتفكر في مكان او اماكن في المدينة. Make note of the places، وسوف تقوم بعمل ملاحظات على هذه الاماكن. You visit every day، التي تزورها كل يوم. Who works in these places، من يعمل في هذه الأماكن. How do they help us، وكيف هم يساعدونا. مع ملاحظة check you have these in your poster، تضمين هذه الأشياء في البوستر الذي ستقوم بعمله في المشروع. Photos، صور، و drawings، رسومات. Headings، عناوين. Map or diagram، خريطة أو رسم. Bold text for important words، للكلمات المهمة. ويمكن أن يكون المشروع بهذا الشكل. Read and do، اقرأ وافعل. Draw and find some pictures you can use، ارسم وأجد بعض الصور التي تستطيع أن تستخدمها. Make your poster، والبوستر ممكن أن يكون بهذا الشكل. The people who help us، the supermarket worker، الناس التي يمكن أن تساعدنا زي عامل السوبر ماركت. This is Maggie، هذه هي ماجي. She works at the supermarket، هي تعمل في السوبر ماركت. Near my house، بالقرب من منزلي. My family and I see her every week when we buy food، عائلتي وأنا نراها كل أسبوع عندما نشتري الطعام. Maggie checks the food، ماجي تقوم بفحص الطعام. Is fresh، اللي بيكون طازج. She helps us when we can't find something، هي بتساعدنا عندما لا نجد شيء ما. She is very kind and happy، هي عطوفة وبشوشة أو عطوفة وودودة أو سعيدة. Number 3 present، العرض أو التقديم. Have a class exhibition، لديك معرض للفصل. Tell your friends one thing you like about their poster، أخبر أصدقائك عن الشيء الذي أحببته في البوستر الذي عرضوه. And one suggestion for making it better، وعمل اقتراح ليكون البوستر بشكل أفضل أو تعليقك على هذا البوستر اللي في المعرض. هنا في هذه الصفحة Do you remember the names for the different rooms؟ هل تتذكر أسماء الحجرات المختلفة and houses والمنازل. Look and write، انظر واكتب كلمة تحت كل صورة. Number 1 kitchen، number 2 cave، number 3 bathroom، number 4 living room، number 5 house، number 6 balcony، number 7 dining room، number 8 apartment، number 9 bedroom، number 10 tent.
وهذه الكلمات كلها مرت علينا في الوحدة. نشوف التمرين اللي بعده. look at the map. انظر إلى هذه الخريطة and write 4 sentences. واكتب 4 جمل with preposition مستخدما حروف الجر اللي هي preposition of place، حروف جر المكان اللي احنا أخذناها في هذه الوحدة. تنظر إلى الخريطة بشكل جيد ثم بعد ذلك تكتب الجمل. هنا هنكتب جمل استرشادية وانت يمكن أن تكتب جمل مختلفة. The museum is next to the school. هنا أنا عندي بيقول لي المتحف بجوار المدرسة. هنا هنتكلم عن house B وhouse A وhouse C. house B هنا house B is between the school and the supermarket. هنا منزل B بيكون بين المدرسة والسوبر ماركت. house C is behind the shopping mall. house C بيكون خلف الشوبينج مول. post office. The post office is on the corner of Latif and South Street. هنا البوست اوفيس بيكون في الزاوية بين شارع لطيف وشارع الجنوب. 6. Think about unit 4. هتفكر في الوحدة الرابعة. Write 2 things you enjoyed. شيئين أنت استمتعت بهم في هذه الوحدة. وهنا أيضا نكتب نموذج استرشادي وإجابات مبدئية، وهنا أنت يمكن أن تكون إجاباتك مختلفة. فهيكون اللي تعلمناه مثلا I enjoyed reading about Hurghada and Brighton City. احنا استمتعنا بالقراءة عن مدينة الغردقة ومدينة برايتون. Write 2 things you learned. اكتب شيئين أنت تعلمتهم. واحنا تعلمنا أشياء كثيرة في هذه الوحدة. فمثلا I learned prepositions. تعلمنا حروف الجر. names of places. أسماء الأماكن. and تعلمنا giving directions. كيفية إعطاء الاتجاهات. تعلمنا how to write about my city. كيف أكتب عن مدينتي. and letters F and V sound. وتعلمنا أيضا صوت حرف ال V وصوت حرف ال F. وبوصلنا إلى هذا الجزء يكون وصلنا إلى نهاية الفيديو ونهاية وحدتنا، وأتمنى أن يكون الشرح عجبكم، وإن شاء الله يكون شرح ممتع وشيق. وما تنسوش عمل اشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد، وإخبار أصدقائك بالقناة. في النهاية أستودعكم الله، أشوفكم على خير في فيديو جديد وحدة جديدة إن شاء الله.